הייבן מיר אן מיטן אייבערשטנ'ס הילף מסכת שבת דף צדיק ו', מען הייבט אן א פרישע פרק, יעדער קען פרובירן מאכן א פרישע התחלה. פרק הזורק. זאגט די הייליגע משנה, הזורק מרשות היחיד לרשות הרבים, איינער ווארפט א חפץ פון זיין הויז פון א רשות היחיד ארויס צו רשות הרבים, אדער פון די רשות הרבים צו רשות היחיד, איז חייב. וואס טוט זיך? ער ווארפט פון א רשות היחיד צו א רשות היחיד, און רשות הרבים באמצע. ביי אזא אופן איז נישט דא א מחלוקת, רבי עקיבא מחייב וחכמים פוטרין. רש"י זאגט טעמים המפרש בגמרא. זאגט די הייליגע משנה כיצד, רש"י זאגט רבנן קאמרי להו, די רבנן רעדן דא ווייטער. שתי גזוזטראות, האסט צוויי פארטשעס, ווי זאגט מען א פארטש אויף אידיש? א טראסע? האסט צוויי פארטשעס וואס שטעקן זיך ארויס. זאגט רש"י זיזין היוצאים מן הכותל, עס קומט ארויס א באלקען פונעם וואנט, אזוי ווי מען בויט א פארטש, און אויף דעם לייגט מען אראפ א ברעט ומניחין עליהן נסרים להלך קען מען זיך ארויסזעצן וואקן אויף דעם. סאו די טראסע, די פארטש איז א רשות היחיד. האסטו שתי גזוזטראות זו כנגד זו ברשות הרבים, און אינמיטן צווישן די צוויי טראסעס איז רשות הרבים, יא? איז המושיט אויב געסטו עפעס איבער פון איין טראסע צום אנדערן טראסע, אין ענגליש פון איין פארטש צום אנדערן פארטש, והזורק און דו ווארפסט פון מזו לזו, איז פטור. זאגט רש"י שלא מצינו זריקה והושטה במלאכת המשכן מרשות היחיד לרשות היחיד ורחב רשות הרבים מפסיק ביניהם. מען טרעפט נישט אין די משכן אזא מין פאל. כאטש מען טרעפט, באלד וועט מען זעהן ווי טרעפט מען, נאך וואס כ'האב אנגעפאנגען די משנה, אז ווארפן פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים אדער פון א רשות הרבים צו א רשות היחיד איז יא א מלאכה. מ'וועט זעהן אין די גמרא פון ווי מ'לערנט דאס ארויס, אבער פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים צו א רשות היחיד ווארפן טרעפט מען נישט. אויך נישט איבערגעבן. זאגט רש"י ווייטער, ס'איז א וויכטיגע רש"י, שלא היתה עבודת הלוויים כך, די עבודה פון די לווים איז נישט געווען אזוי להושיט קרשים מעגלה לעגלה שבצידה, איבערצוגעבן פון איין וואגן צום צווייטן וואגן אין די זייט, אלא לעגלה שלפניה. שארבע עגלות היו לבני מררי, פיר עגלות, פיר וועגענער האט די בני מררי געהאט, וואס שהיו נושאין קרשי המשכן וואס זיי האבן געטראגן די ווענט פון די משכן, והן הולכין זענען געגאנגען שתיים, שתיים כאחת זו בצד זו, כדאמרינן בגמרא. יא, וויאזוי זענען זיי געגאנגען? זענען געגאנגען זענען געגאנגען פיר וועגן, איך דארף האבן פיר באקסעס. יא, געב א קוק דא. וויאזוי זענען זיי געגאנגען? נאך איין באקס. די בני מררי האבן געהאט פיר וועגענער. שהיו מהלכין זענען געגאנגען זו בצד זו. כדאמרינן בגמרא אזוי ווי מען זאגט אין די גמרא שפעטער. וכשהיו פורקין את המשכן ליתן על העגלות, ווען מען האט ארויפגעלייגט די ברעטער פון די משכן אויף די עגלות, ווען מ'האט צענומען די משכן, איך לערן רש"י, ס'איז א וויכטיגע רש"י, היו מעמידין העגלות כדרך הליכתן. סאו מ'גייט דא וואקן, יא יעצט קוקט, יעצט זעהט, מ'זעהט די, מ'זעהט די, מ'זעהט די וועגענער, סאו כדרך הליכתן, שתיים זו אצל זו סמוך למשכן, ושתיים זו אצל זו לפניהן דרך הליכתן לאורך רשות הרבים, שהיה רוצה להלך אחר עמוד הענן, האסט די עמוד הענן ההולך לפניהם, האסט די משכן, און מען גייט ארויף לייגן ופורקי המשכן היו מושיטין הקרשים לאותן של שתי עגלות הסמוכות למשכן, לווים זענען געשטאנען דא, ארויף געלייגט אויף די ערשטע צוויי וועגענער וואס זענען נעבן די משכן, די משכן איז דא, יא? און דא שטייען לווים און דא שטייען לווים און זיי געבן איבער. פון איין וואגן צום אנדערע וואגן, די וואגן אליינס איז א רשות היחיד, אבער פון א וואגן אבל מעגלה לעגלה שבצידה לא היו צריכין להושיט שהרי שתיהן סמוכות לפארכי המשכן, ביידע וועגענער שטייען נעבן די משכן, ביידע ווענט פונעם משכן, און מען געבט נישט איבער פון איין וואגן אזוי צו די זייט, מען געבט איבער אויפן זעלבן אויפן זעלבן זייט אויף פאראויס, סאו אינמיטן האסטו רשות הרבים, סאו מען זעהט אז דא א זאך ווי ווי איבערגעבן פון א רשות היחיד צו א רשות היחיד ווען ס'איז אויף איין זייט. אינמיטן איז נישט איז אויך דא רשות הרבים פון א רשות היחיד קוק אריין אין דעם קוק אריין ווייטער די משנה שתי גדות תרעה זו כנגד זו ברשות הרבים המושיט והזורק מזו לזו פטור אבער היו שתיהן בדיוטא אחת מיט א הפסק רש"י בעליה אחת איין שטאק באורך רשות הרבים על פני הבית ויש הפסק רשות הרבים ביניהם נישט אקעגן איבער די גאס. ס'איז דא א בנין, ס'קומט ארויס צוויי טראסעס, אבער אינמיטן איז רשות הרבים, איז דעמאלט זאג איך אז המושיט איז חייב, דער וואס געבט איבער איז חייב, ווייל דאס איז געווען אין די משכן זאגט רש"י שמצינו הושטה כיוצא בה, אונז געפינען מיר איבערגעבן למעלה מי' במשכן מרשות היחיד לרשות היחיד, וקצת אורך רשות הרבים. מפסיק ביניהם און אביסעלע פון די רשות הרבים איז צווישן זיי, דאס איז געווען אין די משכן, פונקט. מען שטעלט זיך שוין, קיין שום מלאכה, נאכאמאל, א יעדע מלאכה לערנט מען דאך ארויס אלעס בדומה לזה, סאו וואס איז א חילוק אביסעלע רשות הרבים צו אסאך רשות הרבים? אבער מלאכה, די זאך פון די מלאכה פון טראגען, וועט מען זען שפעטער, איז א זייער א שוואכע מלאכה, ס'איז אזוי ווי א חידוש, במילא קען מען נישט גיין אין די גאנצע ברייטקייט פון דעם. נאכאמאל, אז מען מעלקט מילך פון א קו, מ'האט נעכטן געהאט אין די גמרא, איז א תולדה פון פון דש. איי אין די משכן איז נישט געווען, מען האט נישט געמעלקט קיין מילך, ס'איז געווען נאר אויסנעמען ארויסנעמען תבואה פון פון די סממנים פון די פון די שאלאכץ, אבער מען פארשטייט דאס איז די זאך, ס'איז א מלאכה, אבער ביי טראגען איז א מלאכה גרועה הייסט עס, מען זעט שפעטער אין תוספות, ס'איז א זייער א שוואכע מלאכה, איז מען גייט נישט ווייטער פון דעם, סאו דאס איז געווען אין די משכן, אויף איין זייט מיט אביסעלע רשות הרבים, אבער. ווען ס'איז אריבער די רשות הרבים, ווען ס'איז פון די אנדערע זייט רשות הרבים, דאס זעה איך נישט אין די משכן אז זאל זיין עבודה, און והזורק איז פטור, און זורק איז אינגאנצען פטור, ווייל שכך היתה עבודת הלוויים, דאס איז געווען די עבודת הלוויים, זאגט רש"י, ומפרש ואזיל כיצד מצינו כזו בעבודתן, ווי געפין מיר אונז אזאנס ביי די משכן שבשתי עגלות זו אחר זו ברשות הרבים פורקי המשכן מושיטין לאותן שעל העגלה שאצלן ואין מושיטין לאלו שלפניהם אבל לא זורקן סאו נאכאמאל איך גיי נאכאמאל ווייזן וויאזוי ס'איז געווען דא האסטו די משכן ווי איך שטיי איז די משכן פארוואס ארומדרייען? כ'הער נישט. דא האסטו די וואס? ס'איז גרינגער אז די משכן איז דא? אקעי שי וויל די משכן זאל דא זיין. אבער עטס קוקטס נישט. דא איז די משכן, און דא איז די עמודי ענן, די וואלקן וואס מ'גייט, דא גייען גיין גאנץ כלל ישראל גייט דא וואקן, דא איז א רשות הרבים ווייל גאנץ כלל ישראל וואקט דא, מ'שטעלט אוועק צוויי וועגן, פיר וועגענער. אזוי צוויי, אפגערוקט אביסעלע, און אזוי צוויי, און אינמיטן, די ברייט פון די משכן איז די גאנצע רשות הרבים. ס'איז אזוי ווי א גאס, יא? די וועגענער זענען געווען ווי א פרעים, מיט רעדלעך, און מ'לייגט ארויף אויף דעם די קרשים, און מ'פאקט ארויף נאך א לעיער קרשים. איינמאל ס'איז דא איין לעיער קרשים, איז די צווייטע לעיער קרשים איז שוין געהעריג רשות היחיד. איינמאל ס'איז דא דא די ברעטער ליגן, אפילו ווייל ס'איז געווען נאר א פרעים, ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז געווען, ס'איז געווען הויל. די לווים שטייען דא אויף די וואגן, און לווים שטייען אויף די וואגן, לווים שטייען דא אויף דער ערד, און מ'געבט איבער די ברעטער אויף די וואגן. סאו די לווים געבן יעצט איבער די ברעטער פאר די וואגן. פון פאראויס. סאו מען זעהט די מלאכה פון טראגען, פון איבערגעבן פון א רשות היחיד צו א רשות היחיד ווען ס'דא רשות הרבים אינמיטן אבער פון איין זייט, אבער אויף אקעגן איבער די רשות הרבים, דאס קען מען נישט ארויסלערנען. זאגט ר' זאגט די לאמיר ענדיגן די משנה, אבל לא זורקין, נו פרעגט די הייליגע גמרא, דף צדיק ו' עמוד ב', מכדי לאמיר זעהן. אין חדר האט מען געטייטשט מכדי א מער, ס'איז אזוי ווי די זעלבע ווארט, מכדי לאמיר זעהן. זריקה פארשטיי איך איז א תולדה פון הוצאה היא. פארוואס פארשטיי איך אזוי חזקי אז זריקה איז א תולדה? ווייל אונז האמיר געלערנט אויבן אין די פרק כלל גדול ל"ט מלאכות, ער ווערט נישט אויסגערעכנט. ווערט נישט אויסגערעכנט. איינער האלט מיט? ווערט נישט אויסגערעכנט ווארפן פאר א אב מלאכה, איז דאך לכאורה אז די משנה זאגט דא אז אז מען ווארפט פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים איז א איז חייב איז לכאורה איז עס א תולדה, א תולדה פון וואס? תולדה פון שרייבן? לכאורה א תולדה פון הוצאה, זאגט רש"י על כרחך תולדה היא. דלא נמנית באבות מלאכות, א אב מלאכה איז עס נישט, און ותולדה דהוצאה היא לכאורה ווייל שאין לך לטוטאה תולדה דאב אחר דמעין הוצאה היא, לכאורה איז עס פון די משפחה פון טראגן. פרעגט די גמרא הוצאה גופא היכא כתיבא ווי זעה איך די גאנצע זאך פון טראגן? פרעגט תוספות ואף על גב שהיתה במשכן כדאמר אזוי ווי אונז זאגן מיר הם הורידו קרשים מעגלה. אפילו למעשה זעה איך דאך אין א ברייתא אז די לווים האבן דאך אראפגעטראגן די קרשים פון די וואגן צו די קרקע, איז לכאורה זעה איך הוצאה, ניין, מכל מקום אי לאו דכתב לא הוה מיחייב עלה, לפי שמלאכה גרועה היא. איך קען עס נישט ארויסלערנען סתם אזוי וויבאלד ס'איז געווען אין די משכן, ווייל טראגן איז נישט קיין מלאכה, וואס. איך מוז האבן א פסוק אז דאס ווערט גערעכנט ווי א מלאכה צו וויסן אז דאס איז א אב. ענפערט די גמרא אמר רבי יוחנן דאמר קרא ויצו משה והעבירו קול במחנה, משה רבינו האט אויסגערופן מען דארף סטאפן, געענדיגט מען קען מער נישט והעבירו קול במחנה, וואס שטייט ווייטער אין פסוק איש ואשה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש קיינער זאל מער נישט אפשיידן ויכלא העם מהביא, די עולם האט געענדיגט ברענגען. נו, משה היכן הוה יתיב ווי משה רבינו געזעצן במחנה לוויה, משה איז דאך געווען א לוי, און מחנה לוויה איז דאך געווען א רשות הרבים, פארוואס איז מחנה לוויה יענקי א רשות הרבים זאגט רש"י, ווייל אלע קומען דאך צו משה רבינו פרעגן שאלות לערנען תורה, קומט דאך אויס אז א שישים ריבוא מענטשן קומען אין מחנה לוויה, איז וקאמר להו לישראל לא תפיקו ותיטו מרשות היחיד דידכו לרשות הרבים. ברענגטס מער נישט פון ענקערע געצעלטן וואס איז דאס איז א רשות היחיד צו מחנה לוויה, זעה איך פון דא אז טראגן איז א מלאכה. פרעגט די גמרא וואס עפעס ממאי דבשבת קאי, ווער זאגט דאס איז געווען שבת, און ווער זאגט אז משה רבינו האט געהייסן סטאפן ברענגען אלץ א מלאכה, אפשר רעדט מען דא א גרינע מיטוואך, און משה רבינו זאגט סטאפטס ווייל ס'איז שוין דא גענוג. דילמא בחול קאי, אפשר איז עס אינמיטן דער וואך, און פארוואס דארף מען סטאפן ומשום דשלימא לה מלאכה, זאגט רש"י דשהיו הנדבה כדי להשלים, כדכתיב והמלאכה היתה דים, ענפערט די גמרא גמר איך לערן ארויס העברה העברה מיום הכיפורים, איך מאך א גזירה שווה פון די ווארט העברה, כתיב הכא שטייט ויעבירו קול במחנה. און ס'שטייט ביי יובל יום כיפור פון יובל והעברת שופר תרועה, זאלסט בלאזן מיט א שופר א תרועה, איז פונקט ווי מה להלן פונקט ווי יום כיפור רעדט מען דאך ביום אסור אין א טאג וואס איז אסור צו טון מלאכה, אף כאן ווען מ'רעדט דא פון די נדבת המשכן חנה ביום אסור אין א טאג וואס מ'טאר נישט טון קיין מלאכה איז שבת, סאו לערן איך ארויס אז משה רבינו געהייסן סטאפ צו ברענגען אויף א טאג וואס מ'טאר נישט טון קיין מלאכה, זאגט די גמרא אשכחן איך בין זייער צופרידן טאקע הוצאה. אז מען טאר נישט טראגן, אז מען טאר נישט ארויסטראגן, אבער הכנסה מנלן, ווי ווייס איך די צווייטע הלכה מען טאר נישט אריינברענגען, זאגט די גמרא סברא היא ס'איז א סברא, מכדי לאמיר זען, מרשות לרשות היא, וואס איז די פראבלעם פון טראגן, דו האסט ארויסגעטראגן פון איין רשות אריין אין א צווייטע רשות, איז זאגט די שכל אז מה לי אפוקי מה לי עיולי, וואס איז א חילוק האסט ארויסגעטראגן פון אזא רשות צו אזא רשות צו אריינגעברענגט פון אזא רשות צו אזא רשות. אבער מי געדענק אז הוצאה דאס איז די טאטע, די טראגען איז די אב, און די הכנסה איז די תולדה, ווייל משה רבינו זאגט מען זאל אויפהערן. צו ברענגען, דאס טייטש ארויסטראגן פון די געצעלט צו מחנה לוויה, און די תולדה, דאס טייטש אזוי ווי, אזוי ווי דש, אין די משכן איז געווען ארויסנעמען ווייצלעך פון די פון די שאלאכץ, און די און די תולדה איז מעלק נישט קיין מילך פון א קי, נעם נישט ארויס. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס ומכדי אהא מחייב אהא מחייב, לאמיר זען א מער אויף בקיצור אויף הוצאה איז מען מחייב און אויף הכנסה איז מחייב יא? איז אמאי קרי ליה האי אב ואמאי קרי ליה האי תולדה? פארוואס רופסטו דאס אן די טאטע און דאס די זון? ס'טייטש אין אנדערע ווערטער וואס איז מיר די נפקא מינה? הייסט דאס אב און הייסט דאס תולדה? זאגט די וואס? וואס מאכסטו א פאקס? און דאס טאקע פרעגט די גמרא, יעדע תולדה יעדע אב, וואס איז מיר א חילוק וואס ווערט גענעמט אלס אב און אלס תולדה, די עיקר איז ביידע טאר מען נישט טון און ביידע איז דא א חיוב, ווען דו זאגסט מיר אויף דאס איז דא דאס איז א דאורייתא און דאס דאס איז א חיוב חטאת און דאס איז נישט קיין חיוב, וואס איז די חילוק? וואס? אלע ל"ט מלאכות, וואס איז די חילוק? ענטפערט די גמרא זייער שיין, נפקא מינה, ס'איז מיר א גרויסע נפקא מינה, דאי עביד שתי אבות בהדי הדדי, ווען א מענטש טוט צוויי אב מלאכות, א מענטש אקערט און א מענטש שניידט בהעלם אחד, איז ער מחויב צו ברענגען צוויי חטאות, אי נמי שתי תולדות בהדי הדדי, א מענטש לאמיר זאגן ער צושניידט די וועדזשטעבל סעלעד אויף זייער פיץ פיצלעכדיגע שטיקלעך, דאס איז וואס? טוחן, מאלן, נאכדעם מעלקט ער מילך פון א קי, דאס איז דש, ער האט געטון צוויי תולדות בהעלם אחד, ער ווייסט נישט אז היינט איז שבת, איז ער חייב שתיים, מחייב תרתי, אבער ואי עביד אב ותולדה דידיה, אז א מענטש טוט א אב, ער טראגט ארויס, און נאכאמאל בהעלם אחד ברענגט ער אריין די תולדה פונעם טאטן, איז לא מיחייב אלא חדא, וועגן דעם זאג איך דיך דאס איז די טאטע און דאס איז די זון. נו פרעגט די גמרא ולר' אליעזר, לויט שיטת ר' אליעזר דמחייב התולדה במקום אב, וואס ער האלט אז מען דארף ברענגען א עקסטערע חטאת אפילו ווען מען טוט די תולדה מיטן טאטן, קומט דאך אויס לויט אים איז דאך ניט דא קיין נפקא מינה וואס איז אבות ותולדות, אמאי קרי ליה אב אמאי קרי לה תולדה. פארוואס רופט ער עס אן אב פארוואס רופט ער עס אן תולדה? ענפערט די גמרא זייער שיין, הך דהוה במשכן חשיבי. האט שוין אנדערע ווערטער, נישט אלץ נפקא מינה להלכה צו איין חטאת פשוט, וואסערע מלאכות איז געווען חשוב אין משכן? קרי ליה אב, הך דלא הוה במשכן חשיבי, לא קרי ליה אב. ס'האט שוין אנדערע ווערטער לויט ר' לעזער איז טאקע נישט דא קיין נפקא מינה. להלכה, למעשה, אי נמי הך דכתיבי קרי אב, דאס וואס שטייט ארויסגעשריבן אין די תורה איז אב, האי דלא כתיבי קרי תולדה. זייער שיין. יעצט וועלן מיר זען א משנה, זאגט די הייליגע גמרא והא דתנן האבן מיר דאך געלערנט שפעטער אין א משנה, גוט מארגן טולי, האסט געזאגט ברכת התורה? ברכת התורה. והא דתנן דאס האבן מיר געלערנט הזורק ד' אמות בכותל, א מענטש שטייט אין גאס און ער האלט א פעטע פייג וואס קען קלעבן, און ער ווארפט עס אכט פיס און ער שמייסט עס אריין אין א וואנט און ס'בלייבט קלעבן אויף א וואנט. קומט אויס ער האט געמאכט א. הזורק ד' אמות בכותל ווענדט זיך. למעלה מי' טפחים, אויב איז געבליבן שטעקן די חפץ העכער צען טפחים וואס דארט איז דאך שוין נישט קיין רשות הרבים, ס'איז א מקום פטור, איז כזורק באוויר, אזוי ווי ער ווארפט אין די לופט זאגט רש"י ופטור ווייל דלא נח ברשות הרבים, ס'איז נישט געבליבן. אין רשות הרבים דאין רשות הרבים למעלה מי' און אויך וברשות היחיד נמי לא נח רש"י שאינו מקום מסוים שהוא רחבו ד' שהרי לא נח בראש הכותל אלא בפניו אויב אבער עס איז געבליבן שטעקן עס איז געבליבן קלעבן למטה מי' טפחים איז כזורק בארץ און נאך א זאך זאגט די משנה והזורק בארץ ד' אמות אויב איינער ווארפט א חפץ ד' אמות אויפן גאס איז חייב איז חייב, פרעגט די גמרא, זרק ד' אמות ברשות הרבים מנלן דמיחייב, ווי זעה איך, פון ווי לערן איך ארויס א מקור צו ווארפן ד' אמות ברשות הרבים? טייטש אין אנדערע ווערטער, מ'דארף צוריק גיין וואס תוס' האט געזאגט אנפאנג, וויבאלד, וויבאלד מלאכה, די מלאכת הוצאה איז מלאכת גריעה היא, איז אין די משכן זעה איך משה רבינו זאגט מ'זאל מ'זאל אויפהערן ארויסצוטראגן פון א רשות צו א רשות, לערן איך אויך ארויס ווארפן פון א רשות צו א רשות, אבער טראגן אין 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 רשות הרבים אליינס, אמר רבי יאשיה מ'לערנט עס ארויס פון מלאכת המשכן ווייל שכן אורגי יריעות, די אלע וואס האבן געוועבט די די יריעות המשכן, די אלע זורקין מחטיהן זה לזה, ווען איינער האט געוואלט בארגן א נאדל צו נייען די יריעות, האט איינער געווארפן זיין נאדל, זיי האבן דאך געארבעט אויפן גאס, יא, ברשות הרבים האבן זיי געמאכט די יריעות, האט ער געווארפן פון איינעם צום צווייטן, און פרעגט די גמרא קודם כל אורגין מחטין למה לי, וואס האבן וואס דארפן זיי בכלל א מחט, א מחט איז נישט קיין כלי וואס מען וועבט. אלא זאגט די גמרא מען לערנט עס ארויס פון פון שכן תופרי יריעות זורקין מחטיהן זה לזה. רש"י זאגט מעשה רוקם, אנדערע זאגן מען וויל צאמנייען יריעות, דאס טייטש ווען איינער געוואלט בארגן א נאדל פונעם צווייטן, קומט אויס אין רשות הרבים האט מען געווארפן א נאדל ד' אמות, נו פרעגט די גמרא ווער זאגט זענען געזעצן אפגערוקט סאושעל דיסטענס, ודילמא גבי הדדי הוו יתבי, אפשר זענען זיי געזעצן איינס נעבן צווייטן און זיי האבן זיך עס איבערגעגעבן, ווי זעסטו די זאך אז פון ד' אמות, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, אויב וואלטן זיי געזיצן איינס נעבן צווייטן איז מטו הדדי במחטין, זאגט רש"י כשמותחין את החוט ווען דו ציסט ארויס דעם פאדעם מיטן נאדל, יא דארף מען דאך גיין ווייט אביסל, יא דו קוקסט נישט, ציט דאך אויס די הענט, קומט אויס אויב איינער זיצט נעבן מיר, מכין זה את זה במחט, כאפט ער א קלאפ פון מיין נאדל, ס'געווען אזעלכע גרויסע נאדלעך, במילא מוז זיין אז זענען געזעצן אפגערוקט. גמרא וועט באלד פרעגן. אבער פרעגט די גמרא אבער דילמא בתוך ד' הוו יתבי אבער שוין. איך פארשטיי טאקע מ'איז נישט געזיצן איינס נעבן צווייטען אבער. העלא? זענען געזעצן אפגערוקט סאושעל דיסטענס פארלאנגט אויך נישט קיין אכט פיס. זעקס פיס פארלאנגט די רעגירונג. נו אפשר זענען זיי געזעצן אפגערוקט לאמיר זאגן פיר פיר צוויי אמות אז מ'זאל נישט אריינהאקן. אלא, און גייען מיר צו א צווייטע מקור שייע. שייע פרעגט זייער גוט, ווער זאגט מ'דארף אפילו בארגן א נאדל, יעדער האט זיך געהאט זיין אייגענע נאדל, די גמרא האט באלד אלא אמר רב חסדא שכן אורגי יריעות זורקין בוכיאר ביריעה, וואס איז בוכיאר? בוכיאר דאס איז א כלי שקנה של ערב נתון בו, שזורקין בין שני דופני היריעה, און דאס. ווען מען ווארפט דאס, ווי גרויס איז געווען די יריעה? ד' אמות. כ'הער נישט. און די כלי, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי דאס ארבעט. יא, זייער פשוט. אז די יריעה איז ד' אמות, און מען ווארפט די, די, וויאזוי ארבעט עס? ס'גייט דאך, ס'גייט דאך קודם דעם שתי, נאכדעם איז דא די, די כלי וואס מען, ערב, וויאזוי ארבעט עס? ס'האט ארויף פארן אבער מען ווארפט עס, פליט עס דורך א גאנצע, אהין און צוריק, סאו דיר קומט אויס אז דו ווארפסט ד' אמות, פרעגט די גמרא והלא אוגדו בידו, ער, ער. זאגט רש"י חוט של ערב היה אחוז והקנה נכרך בחוט ואינו נשמט ממנו. יא. סאו ס'קומט אויס אז ער ווארפט עס נישט אוועק פון זיך, ס'איז די גאנצע צייט מיט זיין האנט. נו וואס די קשיא? פארקערט. וואס איז די וואס איז די מלאכה פון זריקה? אז דו לאזט עס אינגאנצן אפ. דא האסט דאך עס, דא בלייבט דאך עס אין די האנט. דאס הייסט נישט קיין זריקה. ווען א מענטש ווארפט א זאך ד' אמות און ער האלט עס נאך אין די האנט, איז נישט קיין זריקה. סאו מ'קען נישט ארויסלערנען פון דעם די איסור פון זורק. ענטפערט די גמרא בניסכא בתרא. ביי די לעצטע ווארט בחוט האחרון של קנה שהקנה נשמט מהחוט והבוכיאר נופל, דעמאלטס לאזט ער עס שוין אינגאנצן אפ. פרעגט די גמרא והא במקום פטור קאזלי, ווייל מ'האלט דאך דא אינמיטן וועבן, זאגט רש"י, בין דפני היריעה, ס'פליעט דאך צווישן די דפנות פון די יריעה. דארט איז דאך נישט קיין רשות הרבים, ואין זה רשות הרבים אלא מקום פטור דאינו רחב ד', אלא מען גייט צו א צווייטע זאך שכן אורגי היריעות זורקין בוכיאר לשואליהן, ווען איינער וויל בארגען דעם בוכיאר ווארפט ער עס צום צווייטן, נו פרעגט ער די זעלבע קשיא ודילמא גבי הדדי הוו יתבי, זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין זאלן זיצן איינס נעבן צווייטן ווייל מטו הדדי בחפת, זאגט רש"י אי גבייהו הוו יתבי מגיעין ידו של זה בשל זה בשפת היריעה כשמותחין חוט העירוב. ס'מוז זיין אז זענען געזעצן אפגערוקט, נו פרעגט די גמרא ודילמא שלחופי הוו משלחפי, זאגט רש"י לעולם גבי הדדי הוו יתבי, אלא שאין מכוונים אלא זה נמשך לפנים וזה לאחר, זענען געזעצן אויף א וועג וואס מ' וואס איינס אונטערן צווייטן אז מ'זאל נישט אריינבאמפן, און ותו נאך איז שווער מי שאילו מהדדי, ישעי' האט שוין פריער געפרעגט, צו דען בארגט איינער פונעם צווייטן א כלי, והתניא לודא, לודא האט אונז געלערנט א נאמען פון א חכם, אז איש איש שטייט אין די תורה איש איש ממלאכתו אשר המה עושים, לערנט אונז די תורה אז ממלאכתו הוא עושה, יעדער האט זיך געהאט זיין כלי, ואינו עושה ממלאכת חברו, זאגט רש"י שכולם מוכנים בכלי אומנותם, יעדער האט געהאט זיין כלי ולא הוצרכו לשאול. א דריטע קשיא ותו און נאך איז שווער, אפילו לאמיר טאקע זאגן אז זענען געזעצן אפגערוקט ד' אמות ברשות הרבים, און מ'האט עס געווארפן, וויל איך וויסן מעביר ד' אמות ברשות הרבים מנלן דמיחייב, ווי ווייסטו אז ווען מ'געט עס איבער אן ווארפן, אז דאס איז א מלאכה, אלא כל ד' אמות ברשות הרבים, די גאנצע הלכה פון איבערגעבן ברשות הרבים צו טראגן ד' אמות סיי ווארפן און סיי טראגן, גמרא גמירי לה, דאס איז הלכה למשה מסיני. וואס? ניין, ער רעכנט עס נישט פאר אב. דאס איז זיכער א תולדה. און ער רעכנט עס פאר א תולדה. יא? א אב מלאכה איז נאר הוצאה, נאר טראגן. אגב, אז מ'רעדט שוין פון טראגן ד' אמות ברשות הרבים, עטס ווייסט די מעשה מיט די מקושש? וואס איז די מעשה מיט די מקושש? ס'איז א מחלוקת. ס'דא דריי פשטים וואסערע חילול שבת דער מקושש האט געטון. עפעס מקושש, עפעס געקליבן, עפעס מיט האלץ. מ'קען זאגן ער האט אפגעריסן, אפגעריסן האלץ פון בוים. מ'קען זאגן ער האט עובר געווען אויף די מלאכה פון מעמר, ער האט צוזאמגעזאמלט צווייגן. אדער קען איך זאגן ער האט געטראגן האלץ. נאכאמאל, דאס איז זיכער אז ס'איז געווען א מקושש עצים אין מדבר, און מ'האט אים מ'האט אים פארשטיינערט אויף חילול שבת. אמר רב יהודה אמר שמואל, דער מקושש, וואס איז געווען זיין זיין חילול שבת? מעביר ד' אמות ברשות הרבים הוה. ווי קומט אריין די גמרא? ווייל מ'רעדט דא פון טראגן, נישט ארויסטראגן אדער אריינטראגן, טראגן אויפן גאס ד' אמות. סאו רב יהודה זאגט נאך פון שמואל אז זיין פראבלעם איז געווען טראגן. מתניתא תנא אין א ברייתא האב איך געלערנט די מקושש'ס פראבלעם איז געווען תולש הוה, ער האט געריסן צווייגן, געריסן האלץ. רב אחא בר רבי יעקב אמר מעמר הוה, ער האט עובר געווען אויף די מלאכה, ער האט צוזאמגענומען צווייגעלעך, ער האט עובר געווען אויף די מלאכה פון מעמר. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה? כ'מיין נאכאמאל, דער מקושש האט מען פארשטיינערט און מחלל שבת געווען, וואסערע נפקא מינה קומט ארויס, וואסערע מציאות, וואס. נפקא מינה לרב. זייער שיין, ווילסט הערן וואס? ווייל רב האט געזאגט, האמיר שוין געהאט אנפאנג מסכת שבת, א שטיקעלע חזרה. מצאתי מגילת סתרים בי רב חייא, איך האב געטראפן א באהאלטענע מגילה, רש"י זאגט אז ס'איז געווען באהאלטען ווייל דעמאלטס האט מען נאכנישט געטארט שרייבן תורה שבעל פה, מען האט נאר געמעגט אראפשרייבן פאר זיך נישט צו פארגעסן, אבער מען האט עס געמוזט באהאלטן ווייל ס'איז נישט געווען מותר צו שרייבן תורה שבעל פה. מגילת סתרים שהסתירוה לפי שאין כותבין הלכות. וכתוב בה, דארט איז געשטאנען אזוי, איסי בן יהודה זאגט, אבות מלאכות, די אבות מלאכות וואס מ'טאר נישט טון שבת חנה, איז ארבעים חסר אחת, הערסט? און ואינו חייב אלא אחת. וואס מיינט ואינו חייב אלא אחת? אויב האסטו געטון אלע ל"ט מלאכות בהעלם אחד, ברענגסטו נאר איין קרבן? פרעגט די גמרא אחת ותו לא? נאכאמאל, רב האט געטראפן א מגילת סתרים שטייט איסי בן יהודה זאגט דא ל"ט מלאכות און ואינו חייב אלא אחת, אינו חייב אלא אחת אפילו מען טוט אלע ל"ט מלאכות. בהעלם אחד, והא הוינן דתנן האבן מיר דאך געלערנט אבות מלאכות ארבעים חסר אחת, די משנה זאגט אין פרק כלל גדול איז דא ל"ט מלאכות, והוינן בה האט מען דארט געפרעגט מנינא למה לי שייר וואס דארף די תנא זאגען איך קען נישט אליין ציילן, א תנא רעדט נישט איבעריג א תנא רעדט געמאסטענע ווערטער. ואמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געענטפערט, ווייסט אויף וואס די תנא רעכנט אויס משה אריה אבות מלאכות ארבעים חסר אחת שאם עשאן כולן בהעלם אחד, אויב טוט ער אלע ל"ט מלאכות ער שטייט אויף צופרי, רפאל, ער מיינט ס'איז דינסטאג, ער הייבט אן אקערן, זייען, קאכן, באקן, איז זאג איך אז וואס חייב על כל אחת ואחת, קען דאך נישט זיין אז איסי בן יהודה זאל זאגן ואינו חייב אלא אחת, נאר וואס דען, מען דארף פאררעכטן וואס איז געשטאנען אין די מגילת סתרים. אבות מלאכות ארבעים חסר אחת ואינו חייב על אחת מהן, איינע פון די ל"ט מלאכות, אויב מען טוט עס במזיד, באקומט מען נישט אויף דעם קיין סקילה. יא? נישט אינו, נישט אינו חייב אלא אחת, אינו חייב על אחת. ניין, אויף איינע פון די ל"ט באקומט מען נישט קיין עונש. שוין, זייער ש. ס'קומט אויס אין אנדערע ווערטער א מענטש גייט יעצט מחלל שבת זיין, קען מען אים נישט געבן קיין שום עונש ווייל קען זיין יעדע פון די ל"ט מלאכות איז אחת. אבער אויב דו זאגסט מיר אז דער מקושש איז געווען א טראגער און מ'האט אים פארשטיינערט, ווייס איך אז דאס געבט מען יא א עונש. דאס איז נישט פון די ספק פון די ל"ט מלאכות. העלאו? איסי בן יהודה זאגט ס'איז דא ל"ט מלאכות און אויף איינע פון די ל"ט מלאכות געבט מען נישט קיין עונש. קומט אויס איסי בן יהודה האט מיך יעצט געשטעלט אין פלאץ אז איך קען שוין נישט געבן קיין עונש פאר קיין שום מלאכה, ווייל יעדע איינס קען זיין דאס איז די איינס וואס מען געבט נישט קיין עונש. אבער אז איך זע אז די תורה האט פארשטיינערט דעם מקושש, איז מיר שוין יעצט א גרויסע נפקא מינה וואס דער פראבלעם פון דעם מקושש איז געווען, צו ער האט געטראגן, צו ער האט עובר געווען אויף מעמר, צו ער האט עובר געווען אויף תולש. אז אויף דעם געבט מען זיכער א עונש. כ'הער נישט? וואס הייסט ווען געבט מען א עונש? לויט איסי בן יהודה. לויט איסי בן יהודה. איז אינעווענדיג רב יהודה פשיטא ליה אז די מבעיר חייב און ומתניתא פשיטא ליה דתולש חייב און רב אחא בר יעקב פשיטא ליה דמעמר חייב איז מר סבר הא מיהת לא מספקא און מר סבר הא מיהת לא מספקא. זייער שיין. איז יעדער איינער האלט אז דער מלאכה גייט נישט אריין אין די ספק. ווייל איך זעה דאך אז דער מקושש האט באקומען מיתה. אז מען רעדט שוין פונעם מקושש, תנו רבנן מקושש זה צלפחד, צלפחד ער איז געווען דער מקושש, וכן הוא אומר ווי זעה איך עס ויהיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש. און נאכדעם שטייט ביי די בנות צלפחד ווען זיי זענען געקומען שרייען צו משה רבינו אבינו מת במדבר, האסטו צוויי מאל די ווארט במדבר. מה להלן פונקט ווי ביי די ביי די ביי די ווען די טעכטער זענען געקומען שרייען זיי דארפן ירושה איז עס צלפחד אף כאן צלפחד דברי רבי עקיבא אמר לו רבי יהודה בן בתירא עקיבא בין כך ובין כך צו ס'איז אמת וואס דו זאגסט צו נישט אתה עתיד ליתן את הדין ביסט עתיד ליתן את הדין ווייל לאמיר זאגן אם אמת כדבריך אויב לאמיר זאגן ס'איז טאקע אזוי אז צלפחד איז געווען דער מקושש התורה כיסתו, די תורה זאגט נישט זיין נאמען, ואתה מגלה אותו, פארוואס דארפסטו גיין פארציילן אז ער איז געווען דער מקושש? די גמרא וועט שוין באלד פרעגן, ער איז דאך נישט מגלה, ס'איז דאך א גזירה שווה, די תורה שרייבט דאך במדבר במדבר, ואם לאו איז עס נישט אמת, אתה מוציא לעז על אותו צדיק, ער ווערט שוין א צדיק צלפחד, ווייל צלפחד איז דאך געשטארבן וועגן עפעס עבירה, ווען זיי זענען געקומען שרייען צו משה רבינו אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח כי בחטאו מת, עפעס א עבירה האט ער געטוהן, אבער נישט קיין חילול שבת. אתה מוציא לעז על אותו צדיק. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס זאגט רבי יהודה בן בתירא, דארף צדיק זיין ואלא הא גמר גזירה שווה. רבי עקיבא האט דאך א גזירה שווה זאגט רש"י ואם כן לא כיסתו התורה דהוה ליה כמפורש, איך האב עס נישט איך האב עס נישט אויסגערופן אין בית מדרש אז צלפחד איז די איז דער מקושש, דער מקושש צלפחד, ענטפערט די גמרא גזירה שווה לא גמר, זאגט רש"י משני רבי יהודה בן בתירא לא גמרה, ואין אדם דן גזירה שווה מעצמו, במילא. ר' עקיבא, ער האט יא מקבל געווען פון זיינע רעבעס די גזירה שוה, במילא ביי אים איז עס נישט אזוי ווי ער האט עס מגלה געווען, די תורה האט עס מגלה געווען. נו פרעגט די גמרא אבער לויט רבי יהודה בן בתירא מהיכא הוה, וואס הייסט מהיכא הוה, זאגט רש"י ואלא לרבי יהודה מהיכן הוה באותו חטא מת, וואס האבן זיי געזאגט פאר זייער טאטע פאר משה רבינו כי בחטאו מת? ענטפערט די גמרא מויפילו הוה, ס'שטייט נאכדעם וואס איז געווען די מרגלים האבן דערשראקן די אידן, די אידן האבן געוויינט, און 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 כלב איז געקומען נאכדעם, משה רבינו איז געקומען נאכדעם מוסר'ן די אידן, האבן די אידן אפגעמאכט מען גייט יא ארויף גיין, און משה רבינו האט נאכאמאל געזאגט גייטס נישט פאלגטס נישט פאלגטס דעם אייבערשטן, זאגט רש"י, סאו ויפילו להראות שלא הרשיעו כל כך, רבי יהודה בן בתירא האלט אז דאס איז א גרינגערע עבירה ווי חילול שבת. נאך איין קליינע גמרא לאמיר לערנען כיוצא בדבר אתה אומר, שטייט ויחר אף ה' בם וילך, יא תורה לשמה, די וואכעדיגע סדרה? שוין געענדיגט די סדרה? אהרן און מרים האבן גערעדט לשון הרע אויף משה רבינו, ויחר אף ה' בם, די אייבערשטער האט געצערנט אין זיי, וילך, און ס'שטייט אין די תורה אז מרים איז געווארן קרעציג, מלמד שאף אהרן נצטרע, דברי ר' עקיבא אז אהרן הכהן איז אויכעט געווארן קרעציג, אמר לו רבי יהודה בן בתירא עקיבא בין כך ובין כך אתה עתיד ליתן את הדין. אם כדבריך אויב איז אמת אז אהרן איז געווארן קרעציג התורה כסתו, די תורה זאגט עס נישט ואתה מגלה אותו ואם לאו אתה מוציא לעז על אותו צדיק. פרעגט די גמרא אויף רבי יהודה בן בתירא איך פארשטיי דיך נישט, שטייט דאך בפירוש ואלא הא כתיב בם ויחר אף השם בם, בם איז א לשון רבים, ענפערט די גמרא רבי יהודה בן בתירא האלט ההוא בנזיפה בעלמא, אז די אייבערשטער איז פלעין געווארן ברוגז, די אייבערשטער איז געווען ברוגז אויף אהרן פארוואס ער רעדט אויף משה רבינו אבער נישט קרעציג געווארן. תניא, איך האב געלערנט אין א ברייתא אזוי ווי רבי עקיבא כמאן דאמר אף אהרן נצטרע, דכתיב ויפן אהרן אל מרים והנה מצורעת. תנא האבן מיר געלערנט א ברייתא ויפן אהרן שפנה מצרעתו, אז ער איז קודם געווארן אויסגעהיילט פאר מרים, אז ווען אהרן אז אהרן האט געזען אז אפילו ער איז געווארן אויסגעהיילט, קדם ונתרפא, אבער מרים איז נאך געבליבן מיט די קרעץ. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אבער דא זעט מען זיכער אין די וואכעדיגע סדרה ביי די פרשה מיט אהרן און מרים אז גרויסע צדיקים, כ'הער נישט, קענען אויכעט, האבן אויך נישט קיין השגה אינעם אינעם צדיק האמת, אין משה רבינו. ס'איז איינע פון די זכירות וואס מ'דארף יעדן טאג געדענקען. זכור את אשר עשה למרים בדרך בצאתכם ממצרים. וואס דארף איך עס געדענקען יעדן טאג? זאגט ר' נתן אין ליקוטי הלכות, וואס דארף מען דאס, וואס דארף מען דאס געדענקען אז מרים איז געווארן קרעציג, מרים הנביאה און אהרן הכהן האבן אויכעט נישט קיין השגה אינעם צדיק האמת. אסאך מאל מענטשן מען רעדט אויפן רעבן, דער האט גערעדט אויפן רעבן, דער האט נישט געהאט קיין השגה אין רעבן, פיין, פיין. און דער האט אוועק געמאכט מרים הנביאה האט אויך נישט געהאט קיין השגה אין משה רבינו, און אהרן הכהן האט אויך נישט געהאט קיין השגה אין משה רבינו. וואס האבן אונז געגעבן די תורה? דארף מען בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל קיינמאל נישט קריגן אויף צדיקים און אייביג און אייביג פאלגן א צדיק, בפרט מיט דעם דרך הלימוד, רפואה, נעמען א משניות, נעמען א גמרא, זאגן פרקים משניות, אינדרויסן אויפן גאס ברענט א פייער, קען נישט גיין אין גאס, מען טאר נישט גיין אין גאס, ווערט פארברענט, און וויאזוי קען מען זיך אפקילן, וויאזוי קען מען זיך אפוואשן, וויאזוי קען מען זיך אפ אויסלעשן דעם דעם פייער, זעץ זיך אוועק אין בית מדרש מיט א משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, ס'וואשט אפ די יצר הרע, ס'קילט אפ די יצר הרע. ביסט א קלוגע יונגל, ער קומט צו פארן פון פלעטבוש יעדן פארטאגס לערנען א דף גמרא. אויך א קלוגע יונגל, ער קומט פון סאוט עיט, א מייל ווייט, ער וואקט א מייל צו פיס, אויך א קלוגע בחור, ער קומט יעדן טאג פון בארא פארק. כ'האב געזאגט פאר שי מ'וועט אהערברענגען די סקול, מ'וועט אויסברייטערן די חדר, און ס'איז סייווי נישט די זעלבע צייטן ווייל די בחורים קומען זיך דרייען נאכמיטאג, סאו ווען די סקול און די מיידלעך און יונגלעך גייען אהיים דעמאלטס איז דא פלאץ פאר ביידע. נו מ'הייבט היינט אן קאנסטראקשן? יא אם ירצה השם. יענקי מ'מאכט א שיינע סקול אם ירצה השם דא. עלטער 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 באבעס האבן נישט די שכל וואס די יונגע מיידלעך האבן דא. נאך איינמאל עלטער. יונגע מיידלעך. דארפן נישט גארנישט, זיי ווילן חתונה האבן. דו ווייסט וואס טוט זיך יעצט אפ אין די וועלט? דו ווייסט וואס טוט זיך אפ ביי מענטשן יעצט מיט די חתונות? מענטשן זענען נישט מוותר. ער איז נישט מוותר אויף די אינוויטעישן. ער קען נישט שרייבן ווי די חתונה איז ווייל ער האט מורא. שרייבט די חתונה גייט פארקומען אין ניו יארק, הערסט? זוך אויף אין ניו יארק ערגעץ ווי די, ס'קומט אן צו מיך אינוויטעישנס. די חתונה גייט אנקומען אויף ניו יארק. און איך קוק אין די אינוויטעישן איך טראכט, איך בין משוגע? ער איז משוגע? ביידע זענען משוגע? וואס איז די מעשה דא? א חתונה תהיה נעלה את ירושלים על ראש שמחתינו, ווייסט די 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 אלטע וועג וויאזוי מ'האט געשריבן, אמאל איז געווען דאס די שיינע וועג וויאזוי מ'האט געשריבן, אלע מאכן עס נאך, און קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה קול מצהלות חתנים, און די חתונה וועט פארקומען אין ניו יארק. א גוטן. חתונה וועט פארקומען אין ניו יארק. מ'איז נישט מוותר אויף דעם. נו. מענטשן האבן געמיינט אז עס קומט שוין יעצט אז דער אייבערשטער האט אונז געוואלט אויפוועקן פון שלאף מ'זאל זיך נישט נאריש מאכן. מאך חתונה פשוט. ניין, ער מאכט חתונה באהאלטן, און ער געבט אויס דאפלט געלט באהאלטענערהייט, און ער מאכט זיך משוגע. די פאר שעה, א פאר שעה, כבוד המדמה, אפשר וועט איינער זאגן, פששש, א שיינע חתונה, א שיינע איד. נעבעך. איינער פרעגט מיר דו געסט פאלשע צירונגען? איך געב נישט קיין פאלשע צירונגען, איך געב עכטע פאלשע צירונגען. נישט פלעין פאלשע צירונגען, ס'איז עכט פאלש. וואס האסטו עכטע עכטע? איך האב עכטע פאלשע צירונגען. און די מיידלעך זענען מלא שמחות, דארפן גארנישט. גארנישט, קום אריין אין סקול. ביי זיי איז א גאנצע גדולה, א גאנצע געטועכץ ווער ס'איז פשוט'ער. א גדולה ווער ס'איז פשוט'ער. די עדיוקעישן איז, איינער פרעגט זיי קענען גוט די טעסטס. איך טראכט אלץ, מיין מיין באבע אין אונגארן האט באקומען א הונדערט אויף סאלא קאקאש. זי האט געקענט אזוי גוט ספעלן מי זילע דעווען, זי האט געוואוסט פונקטליך ווי די דעווען שרייבט זיך. זאגט מיין טאכטער דארף קענען יעצט ענגליש? באלד גייט מען אונז טראגן צו א צווייטע מדינה. ניין משה אריה. מיין באבע האט א עלטער עלטער מומע זי האט געוויסט שיק מען זעווען וויאזוי וויאזוי מען זעווען וויאזוי מען מאכט עס וויאזוי מען שרייבט עס מען ספעלט עס זי איז געקומען א הונדערט אויסגעצייכנט איז זי געווען דאס דארף איך שיקן מיין טאכטער אין סקול ביקשו רחמים דארף מאכן א יום תפילה די סקול זאל זיך נישט צוריק עפענען וואס טוט מען מיט מיידלעך אין סקולס וויאזוי ספעלט מען סאלא קאקאש מר. וויאזוי? וואס איז די חילוק אונגאריש צו ענגליש? הא? וואס לאכסטו פון אונגאריש? ווייל יואלי לעבאוויטש מאכט נאך די אונגארישע? אין נעקסטע דור וועט קומען א בדחן נאכמאכן ווי אונז האמיר גערעדט ענגליש. ווי וועט ער נאכמאכן ביי די ביי די וואס? א טראק. ווען ווען מיר זיין אין דעם נעקסטן פלאץ וועט וועט איינער זיך אויפשטעלן ביי א חתונה וועט מען נאכמאכן אונזערע באבעס. העי ווי גאו אזוי ווי דו מאכסט נאך דעם אונגאריש. דעם דארף איך שיקן מיינע טעכטער אין סקול? כ'פרעג דיך. יא זי ווייסט פונקטליך וויאזוי מ'זאגט טרי, טרי. זי זאגט זי זאגט עס די ריכטיגע וועג. זי האט באקומען א הונדערט אויף סאלא סאלא קאקאש מר. טאנטע דוואש האט באקומען א הונדערט, מצוין. אויסגעצייכנסטע מיידל אין סקול. ברוך השם מען לערנט מיט די קינדער זיי זאלן גארנישט דארפן, זיי קומען אהיים זענען זענען פרייליך און צופרידן.